Cov nyob rau saum huab saum cua no nej pom thiab. Cov kwv tij neej tsa nyob ib fam vim no ze no leej twg pom kuv tshooj YouTube no ces leej twg yuav kawm ces tuaj na, ces kuv hiab muag na. Ces 46 lub na, ces kuv nyuam qhuav hiab tau ib lub xwb. Ces leej twg yuav ces tshaj lus tuaj ua ntej, lossis ho sau ntaub sau ntawv rau hauv kuv tshooj YouTube tuaj ua ntej, kuv thiaj mas rov qab tseg lawm. Hais tias yog leej twg ho tsis yuav no ces kuv hiab tau ces kuv yuav coj mus muag xwb es muab tso rau sawv daws pom ua ntej na. Leej twg yuav me nyuam npua mas tuaj, leej twg yuav me nyuam npua na, zoo muag lawm. Leej twg yuav ces tuaj lawm. Ib co los txog nram no teb lawm. Cov nram no yog cov ib nyuag hlob zog. Cov nram no los tsis tau tas, cov nram no, cov nram no tseem los tsis tau tas, nram no tseem, nram no yog rau tus. Ho zag puas tas kuv muab rau nej saib mas yog xya tus, huv si yog 13 tus. Cov loj ces tsis muaj ne, tshuav ib tug nkauj, ib com ntau li ko xwb. Ces yuav tsum ua niam xwb ho. Cov ob zag yoo no ces yeej pub muag xwb ne, pub muag xwb no tes leej twg yuav tes tuaj ne. Cov nram no, ib nyuag hlob zog ne. Cov no tej ntshe yuav muaj li 3 kis 4 kis ne. Cov me aiv pem toj no ces cov no xya tom qab, cov no ces xya tom qab ces cov no nyuam qhuav yog ntshe muaj li 2 kis tawm li ntawd xwb ne. Ces coj nej los saib me nyuam npua no ne.